buna ekero chiskuru chiachakire gochanga ase omotima ko omweng'e gose halftime nigo abaibori nabo igo abateneneri gose abarindi babana babori goika abana babang'e kobakwanera nabo igo kobabosenia ase chincherera chiria baraire eri komenya ase obogima bwense yeiga okwana nomworokia omonene bw'esukuru y'abanyaruka ya St. Teresa's Gekano Sister Mary Stella Kimani igo aruro kuboria gochasa abaibori korenda abana babo nabo igo kobatanga kurwase ebinto birabasarire amagima abo igati abo gotumikio bw'emetanda nabo igo gwesonania na marioko yogotindi ase bo igo aruro kuboria gochasa abagendi b'ekigari nabo igo chipikipiki kwa maiso chingaki chiga cheru sabuna fatiga disemba agotumanya sarobotire kubwati okuboria nigo kwaboriwe gochia ase abaibori bona ekerekeiga kyomotimoko omweng'e obereire ang'e bona nereuya abateneneri babana naboigo abaibori kwenekia na goisaransa amo na abana babo erio komanya inaki abana babo bagenderete ase amasomo na kobaikiraniria biria batabwati short break ye nero nigo toko abana elinda abaibori nandi mwekarakali mwakorera abana shopping mwagurira abana ebintu biri batakire gutumeka esukuru especially abana bali boarding school gosa abande wa omwana gose buno mwisege chisiringie 500 ngagenda okole shopping bira n'ugiye esukuru bano kwanyoranga 500 ezinji wisana mwana nandi biyanje ngo tebe abaibori njyo tagendera ibika ogurira omwana ebintu omubekire bagine aira negoje school kwanyara omwana kiro omwana nabwate kire gento at least engoke niere no nyobo ibye school ngonyara omwana nali comfortable otwara omorempoye onyara kubaga gusoma omwarimu omonene bw'esukuru ya secondary y'abanyaruka ya St. Teresa's Gekano Sister Mary Stella Kimuma nigo asabire abaibori naboigo abateneneri babana baiga kubarinda korwase biria birazarie amagima abo igati yabo obotumekio bobe bw'emetandao yekerero amo nobotumeki bwa mariogo yobotindia ebyo byonsi birairire amagima abo gusareka nabo konyoranga omwana gotabirwa sene rafiki yawe jukwani kusene gitabu agujipoyi kurwase schoolmates lakini konyoranga abana bangi bapangita mangana mabi ogenda jidaika chinkeiga manomono muna abana chinyaruka kakuira na bojanga tokumanya nkiakora waja gosinyunga ngibona mangana asalikete kumbo mwana okobachire engakierenke osokire gochisuko gabu okorera mangana kakuira na bocha kwanyaro gosubiri wateraniri kago ikeskuru kwebolinga ibona mangana asalikete na kurwase ensemo yekanisa nigo omusasiroti omonene bw'eparish ya Rangenyo Father Bernard Nyangeri aboririe abaibori bonsi kwenekia buna asenga keyeiga nkoisaransa bare amo na abana babo erio komanya ninkikeri abana baiga bagwetera na inchira kieye barabakonye abaibori gusi yaito ange ekerengo giemeronge kianda netano igotore abantu bamumanyete Nyasaye takwanda chikanisa ao na chikanisa kanisa te yonkolengia etali kworokereria abantu abanene muna tokonye ekegoliegeka nali gusaba onyege konyalikana tiga abaiboli n'abaliri babana abekero balinka totwale chingaki kyokugamba na barabo toraba ura no ene gisimi cyabo kirere kando batiye kwenda YouTube batiye kwenda ali tobatebinga buna torocho bororo bwitobole ikiyagera wetera sokugamba ukonyoro ubumanyi chingaki echecho nigo abagendi b'ekigari aboigo chipigipigi basabirwe abarabwo kubwatirana buya na baibori aboigo aborokia ase okubakoba abana buya muira abana ngora mugutumba abana kigari ne buna kinyeni mwabayigatera iga mwana gabuika agusino agotenna abandi bakubeka abana kibutime na abagendi b'ekipigipigi kiripoti kyatokire nko bakerenga omwana ngubuli wano muntu gw'epigipigi yongera kuboli omwana elieta muboli enamba ono garakia abagendi b'ekipigipigi naimwe tema molugire lya abana babuna abaino elinde mubaiki asiba gwemerete wika elinde ntokwira na maiga twagwaterana elinde
obo erania bwabo buya kurunga buche skuru kure skuru buchinga. Hinkoripotere Getembe kurase skuru eyiga ya Banyaruka ya St. Teresa's Kekano eyegotoka emeye wodi ya Magombo Kitutu Masaba kaunti ya Nyamira. Nche Fatigad Kisemba.